Mga kasimanwa, live kita iya makaron, no, sa may Barangay Tambak sa Banwa kara it New Washington. So, ro aton kara nga nakita, mga kasimanwa, raya nga daywa ka establishmento iya karon sa may Tambak rong gintakawan, no, it raya karon nga uwa pa ngani makilan-an ngara nga mga suspek. Bali, ginbuoe nanda kara rong mga saway baga it raya karon nga mga wire, mga kasimanwa. Iya mismo sa sueod it raya karon nga establishmento ngara, mga kasimanwa. So, istoryahon naton ro, no, ro nga raya karon nga nakakita iya or nakapan-o, no, nga bukas eot ngani ag abo eot ngani mga raya karon nga saway, no, nga nahatakaw gid it raya karon nga mga awa pa ngani makilan-an ngara nga mga suspek. Sir, alin ngani pangalan, sir? Rolly Luntok. Si Sir Rolly Luntok. Sir, paano nimo napan-ohan, sir, tag Di, Sabado, Sabado agi, yung alas 10 pasado siguro, ay, napan-ohan ko ta ro gate na it duyon daya nga building. Basag. Oo. Tagkoral ngaron, tagkahoy. Oo. Pero ro kadena, intact pa ta ro kadena, ugaling tumba ta. Ay, daya kami nga mga iya nga taga-riya nga tan-aw, pati si Kagawad Vista, way nagakalhit do wire, ag basag ta duyon ngaro nga ana nga PVC ngaro nga, ano, wire, konektado sa electric meter. Ay, tinakawan ta makon sina amon daw, ngani man na, sinanda tan-aw, ay, sina Kagawad Dudoy, ayaw ninyo pagtabinga, ipinictura da. At iya sa pihak ngaron nga nagkaiti ngaron nga daya nga cottage sa daya nga baeay ngara ay, ito na mga inupakan, mga wire. Oo. So, gin-ano gid siguro nanda, ginpamuoe gid nanda ro mga saway it wire. Oo. Hugnot gid to wire dikaron na, ano, wa ta binasag ro PVC. Ro pagtuon sa amon kay Kagawad Vista, may ihibalo ro, umano, ro dumali. Ay, duyon doon ay, wa ta, kadali ta bakon da. Ngani, nagdesisyon kami nga patun-on lang si Sir Apple, ay, sa na, sanda ra, ginatinawagan, di na makontak dayang number. Oo. Ay, inagtunan ko kay agahon, Domingo it agahon, umagto ako kay Judel. Wa, bisis na ra ako nakaistorya, nagpangabay ako nga patun-on lang bakon sa Energy FM, ako na to hay ma-check bakon nanda kung ano ra. Oo. Ay, tao na, hapon karon, Domingo ko doon ay, okay. Kung indi ta ngani, Lunes na ako gaagto na sa Energy FM, bisan wa ko kasayod kung istasyon na ron ay makapangutana. Ay, duyon na natabo ron ay, check na tayo. Wiring, tagali sipot-sipot ko sa babaw ron. Oo. Duyon, imaw ro naka-ano karon, no? Oo. Imaw ro, si Milagrosa. Ano nga naman yung pangalan? Rolly Luntok. Si Sir Rolly. Dahil kasi Milagrosa, kita na may nagapangahoy kuno, kung tanay may nagaawan. Oo, ikaw, Nay, ro nakakita na. Ano yung pangalan, Nay? Milagros Almero. Si Milagrosa. Si Nay Milagros Almero na. Ay, imaw ra, ikaw gid ro nakakita, Nay, no, it mga ano. O, nakaistorya mo sanda to, Nay? Imaw man ang taga-api ang nakita. Oo. Ay, kara ako, gabunag. Iya gid mismo, sabi sa. Oo, umabot ako. Oo. Gauli-uli ako. May nakita ko, doy, karon gid siya gid, gahawan-hawan. Oo. May sandok ko, matay mo, gandok ko, matay mo. Oo. Tapos, hinambal ko, matay mo, ay. Na, ako, galing ka rin, karon ay, padama na kami ni Sir Apple. Oo. Uy, kasi ka ba ako nag-agi? Ha? Ay, ina ko na karon, no, sa puta, sa hagdanan nga na. Ay, sin-o man ako ning iba, eh. Kahapon man na, te, daywa kami para makara sa bilog, lat man na ako. Oo. Hay, gapangayo ngani ako kahoy, gam ko Sir Apple ngani nga manugawan. Oo. Hay, tuo man ko na, taw-an ta man ako pang-sigarilyo, hay. Buhi lang man ako ako't kahoy, sinako man nami. Oo. Hay, ta, ano lang man na, te, sigarilyo lang man na. Taw-an ko mo, yaw, nutangan ko, ano imo tunga. Sa kaha man lang. Taw-an na, kuwanan mo man ako, eh. Sako, ay, taw-an ta man kahoy. Taw-an ko matay mo sako, ag tinaw-an ko pa imaw it sigarilyo. Oo. Ay, sarado man gihapon ngani. Tapos ay, iisa ko lang man na ina. Ang banana? Oo. Ay, alin imaw sa sueod, imaw mismo, iya mata sueod. Sa sueod gid imaw. Oo. Ang iyat ako sa guwa, paaling ko ngani imaw makita. Ang nakasarado. Oo. Hay, Basta kita ko tabi kapungko, maputi, mahagoy-hagoy, mga karon. Mga pila una nang idaron karon, Nay? Kuan, parang bata. Mga bata-bata mat-a. Ay, ginukit ko kanda. Oo. Ay, pagkakabag, hindi ako nga binalik-balik. Oo. Kasi, bentahan na rin ang daro. Ay, mana nga, kay manakaw ta siguro mana to. Ay, ato mana, kaabo-abo man ang ginubakan. Oo ngani. Abo ta mga utod-utod idtong mga wire it. Sinugid ko man kay Ronnie, sinugid ko ta kay iya sa amon. Hay, duyon nga time nga pagkuan nga mga dayon, nagtawag ngani ako. Ang panuran ko ra cellphone kang apo. So, tawagi ka kami nagbuot number. Kay daywa man lang namon dial. Ay, wa man kasabat. Ay, wa ta makon, sinamon dito. Ay, sinanggal kampo, ay, wa ta mananay. Ay, ayaw lang makon, pero, ay, ning Nora nga ra nakita sanda ni Gingging. Karuyon, no, si Nora. Nagbaligya, kabaligya di kami layok. Oo. Nakita naman si Gingging, ang dati nanay diyang ka, ano, kay nga, bali nag-ahente. Naman ako, gin-chat na sa ako, mag-ato nga nano. Nas. Yun. Ay, para kung kita ta kung tanan. Isa man lang gid imaw ri imo nga nakita, Nay. Sambilog, para anang hambal ko, primerong adlaw, daywa sanda. Ano, makatugid. Ako nangawahan, kung si Sir Apple makon kanda kara nagpadagay, iya kara. Man, galibot-libot, abi si Sir Apple nga pamasyan. Ay, nag-ano ako? Kilala pa nanda si Sir Apple. Nga, nana. Ay, ana nga pa, pinadala ko na Sir Apple. Nga maghawan kuno iya sa sulod. Maghawan. Ay, hindi pa. Tapos ay nagpangayo pa imo it, ano, sigarilyo. Ako man ang nagambay niya. Okay. Kung ikaw makon tagahawan ni Sir Apple, hay, abo ta makon kahoy, ay, tawi lang ako makon, ako anong ta makon sigarilyo. Oo. Pag sigarilyo, ay, ayaw lang mana ti, pagkwarta, sigarilyo lang mana. Oo. May green nga ron, ay, yung sister green nga buga. Duyon. Ay, nahapunan tani, kay nagka ako rin kara, wa, aga-aga, gapinanilig kayo, wa kita kami, kasupitahan. Bali ro, nakita mo gid mismo ro itsura it dato nga to nga Oo, nga. Ay, wa. Duyon, na ano gata mo kami na karon, para ga-inistorya mata kami, nagapungko. Oo, pero maputi imaw. Maputi imaw, wa. Hindi na ako maano anang. Anong kulay na nga gambong kato na? Ay, lipat yun ang. At sa parang ano man lang, ano, Anong oras ngani nimo imaw napan-uhan ag kan-o to, Nay? Duyon. Makaragi, gabun-ag ako, ano, mga makarang oras? Mga alas 9 yata. 9. Pagbaligya, pagbun-a, may sobra abi akong hipon, ginbun-ag ko ri kara. May pagtabok ko, may nakita akong tawong gapungko. Mga kan-o to, Nay? Kaya ako, 5 minutes para tawang. Nalipat yun, abi. Okay. Panaw. Ay, ako abi gapinamantaw, ang karon, miski sarado ron, nakakita ko. Ay, sinangko na, mayad ron makon, kung nahawanan na Sir Apple, ay may sawa makon kuno ri karon. Oo. Ay, ama, nanay, oo, mana te, may sawa, pinatay ko ngani man. Bay, manana. Nag-inistorya mata man gali imaw kimo. Para ito tayo sa sugod, wa kita mo ga, ano kakon. Way mo naghambal kung sin-o abi kuno imo nag-agi. Wa, dayon nga na, isi ka mo makon ginghatod ni Sir Apple, ay di kara kuno, para isi ka mo nag-agi. Ay, di kato kuno, ho. Ro gate nga ra, Nay, nga kahoy, sarado ta ra kato. Sarado ron. Oo. Nagaano ako ka, nagaistorya. Sarado, ayaw man makon kung si Sir Apple makon to. Hay man, wa makon ninyo ra pagbuksi. Oo. Sinakon to kanay. Wa imaw ginsabat. Basta di kato mana kami ginpaagi ni Sir Apple. Di malatanan ka sinabat. Si Nanay Milagrosa, no? Milagrosa. Okay. Di, Milagros kami. Milagros. Okay. Si Nanay Milagros rong nakapan-o sa sangka unga, no? Nga yat-a, sa sugod it raya karon nga kahoy ngara nga, ano man, no? Ano ngani tawag kara? Di kara nga, daya. Ha? Seawall Inn. Seawall Inn. Ano? Tawag kara, tagkahoy ngara nga madya pwesto iya ngara, mga kasimanwa. Nakita pa ni Nanay Milagros, no? Rong record nga sangka unga ngani. Una mismo sa sugod it duyon nga establishmento nga medyo record nga may mga ginakuti. Ag ro ana ngani kara nga sugid hay nagapanghilamon ta kuno imaw, ag ginsugo ta kuno imaw it tag-ana, no, it raya karon nga establishmento. So, duyon, napan-uhan dayon nga ginpangsamad eot-a gali ro mga kable kara it kuryente, ro mga wire, hay ginpangbuoe eot-a rong saway kara, mga kasimanwa. So, duyon parang ginpangsamad gid nanda. Ag posible nga sobra eot-a, mga naga-San Domingo eot-a siguro nanda ginainobra iya nga wa eang gid mapan-uhan, mga kasimanwa. So, makaron gina-check, no, rong raykaron ngani nga palibot it establisimento ku mga tawuhan man it tag-iya, no, it raykaron, no, nga sangka establisimento. So, ginapanawagan man it tag-iya, no, sa mga kasimanwa naton kung sin-o man ro may mga mabaligyaan it raykaron nga saway abi mana, no, ag kung sin-o man rong mga makatao gid it impormasyon, makatumod sa mga suspect ngani or suspect sa pagapanakaw iya karon sa raykaron nga mga establisimento iya karon sa may Barangay Tambak sa banwa it New Washington hay pwede nga ipasayod, no, sa amon kara nga estasyon, sa Energy FM, or di kaya i-report sa aton kara nga mga kapulisan, mga kasimanwa. So, raya anay ro aton kara, no, nga maitao nga report maghalin iya kara sa aton nga area of responsibility. Ako si kasimanwa nga Jenelyn Gano, it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.